Sepertinya ini adalah giringan terakhir burung merpati indukan tuaku nih guys. Nah makanya hari ini aku mau coba latih-latih dia untuk terakhir kalinya. Sebab kemungkinan besok sudah mengeram ya guys, dan sudah bertelur betinanya. Dalam fase telur tua ini rata-rata burung merpati jantan akan berkurang daya keket atau giringnya ya guys. Giringan terbaik burung merpati jantan biasanya terjadi ketika indukan betina mengandung telur muda atau beberapa hari menjelang telur tua. Namun hal tersebut tidak selalu sama ya guys, setiap burung merpati memiliki karakternya tersendiri. Untuk cara ceknya kita bisa meraba bagian perut burung merpati. Kalau dirasa dipegang ada ganjalan keras berarti telurnya sudah tua, sedangkan jika masih lembek berarti telurnya masih muda ya teman-teman. Kemungkinan burung merpatiku ini sore atau menjelang malam hari dia sudah bertelur di kandang. Beruntunglah melihat dari kondisi betinanya sangat sehat sekali ya guys, dan kemungkinan telur yang dihasilkan pun akan baik nanti. Fungsi dari pengecekan telur ini supaya kita mengetahui kapan merpati kita bisa bertelur, sehingga kita bisa mempersiapkan sarang di kandangnya. Apalagi burung merpati kita tidak diumbar, nanti telurnya bisa tergeletak di mana saja guys. Walaupun di kandangku tidak ada burung merpati lain dan tidak dipanaskan, tapi burung merpatiku ini memang sudah giring keket ya guys, karena sering dilatih waktu muda. Sehingga karakternya sudah terbentuk secara alami. Kira-kira kalian punya juga gak burung merpati seperti aku ini guys? Nah, supaya dia bisa buat sarang, jadi pelatihannya cukup sampai di sini saja ya guys. Semoga bermanfaat. Salam hobi.